болоо 10548 дуутай. Болоод ябана Бэлэг Дамбаев, 9757 дуутай. Ингисина Будзанаева, 6031 дуутай ябана. Нина Артугаевагай, хүгжэмынь Вера Шобосоевагай. «Альга ташан угтая». Очирмаяа дэмжэжэ, үетэниинь хатарай студи «Номад Дэнс» хатарба. Альгаа халуунаар ташая, багшань Наталья Цыренова. Батомункуевна Гармаевтан, Дамби Залхаевич, Мадагма Борисовна Цыдыповтан, Бамбын Норжимын үри һадаһад, Владимир Токуренов, Бадма Николаевич, Эржена Батоевна Бархалиевтан, Михаил Данзанович, Дарима Дарбаевна Малановтан, Баатар, Саилма Тарнуевтан, Мангай Мангатаевтанай гэр бүлэ, Марина Лубсанова, Яндан Бадмажапов, Ринчин-Доржо Гомбоевич, Санжид Дамдиновна Дашипыловтан. «Ехэ уг» номинацида шалгарһан айл бүлэнүүдтэ амаршалга хүргэн, шагнал барюулхын тайзан дээрэ Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй түрүүлэгшэ Чимит Валерьевич Бальжинимаевые уринабди. Үндэр баян гэр бүлэ: Дамби Залхаевич, Мадагма Борисовна Цыдыповтар айл болоһоор байгша ондо 50 жэлэйнгээ алтан ой тэмдэглээ. Дамби Залхаевич Үльдэргэ СПК-гай ахамад зоотехнигээр, түрүүлэгшын орлогшоор ажаллаа. Светлана Борисовна 40 жэлэй туршада Үльдэргын дунда һургуулида багшалаа. Цыдыповтанай гэр бүлэ табан үри хүүгэдые өөдэнь болгожо, ажабайдалай үргэн харгыда гарганхай. Авторынь Вера Шобосоева. Жэшээ табимаар, гэр бүлэ, халуун альга ташалгаар баясуулан угтая. Манай мүнөөдэр иимэ һайн үдэр боложо байхадань, Дамби Залхаевич, Светлана Борисовна иигээд амаршалжа, манай нютагаа, Үльдэргэ гэжэ нютагаа би ерээд байнаб. Тиигээд мүнөөдэр «Буряад үнэндэ» ехэ баяр хүргэхэ һананаб. «Буряад үнэн» мүнөө иигээд иимэ номинаци юумэ, иимэ конкурс юумэ хэжэ байхадань ехэ баяр хүргэнэб. Минии эжы өөрөө «Буряад үнэндэ» 20-ёод гаран жэл соо ажал хэһэн. Тиигээд доторхи ажалынь би бага бага мэдэхэб. Хүндэ ажал гэжэ мэдэнэб. Тиигээд «Буряад үнэндэ» ажаллажа байһан хүндэ мүнөөдэр иимэ ехэ ажал хэжэ, хүн зониие иигээд магтуулжа, хүн зондо иигээд үргэжэ, манай нютагаархи эрхим ехэ бэрхэ хүндэ иигээд илгажа гаргажа байхадатнай ехэ баяр хүргэнэб. Тиигээд мүнөө, Дамби Залхаевич, Светлана Борисовна, мүнөөдэр таниие иимэ номинаци абажа байхадатнай дахяад баяр хүргэнэб. Манай Дамби Залхаевич манай нютагай Үльдэргэдэ түрэһэн. Тиигээд 55 жэл соо нэгэ газарта ажал хэжэ, манай нютагаа үргэжэ, тиимэ хэлэдэг даа, «где родился, там пригодился» гэжэ хэлэдэг же, тиимэ гү? Үнэн иигээд энэ хүнэй түлөө бидэ бултадаа иигээд баяраа хүргэжэ, мүнөөдэр байһан энэ баяраа зорюулжа, иигээд амгалан хүсэнэб. Тандашье бултандаа амгалан хүсэнэб. Сайн байна, хүндэтэ нютагаархид. Мүнөөдэр энэ Дамби Залхаевичнай гэр бүлэ энэ мүрысөөн соо илгаржа, бүхы Буряад орон соогоо ехэ урид гаража, шүүжэ гараба гэжэ дуулнабди. Тиигээд энэ Дамби Залхаевичнай Үльдэргэ нютагтаа бүхы наһаараа хүдэлжэ, трактористаа эхилээд лэ, түрүүлэгшын орлогшо болотороо хүдэлжэ, бүхы ажал хуу зондоо туһатай, хүнэйнгөө тала хаража, бүхы наһаараа хүдэлһэн хүн байна. Тиигээд лэ олон үхибүүдтэй, хуу түбхинүүлэнхэй. Энэ Светлана Борисовнамнай Можайха нютагай басаган, тиигээд лэ багша, бүхы наһаараа олон үхибүүдые һургажа, олон үхибүүдые харгы олуулжа, харгыдань табижа, эрдэм заажа, мүнөө ехэ хүндэтэй багша, олон шабинарынь ехэ хүндэлжэ, ходо амаршалжа байдаг. Тиигээд энэ айлай түлөө бидэ ехэ баярланабди, Ярууна нютагай зон, арад зон, энэ Үльдэргэ нютагай глава Ишнима Дамаевич сертификат эльгээгээ. Тиигээд лэ мүнөө хуу нютагаа бусахадань хуу амаршалха хүсэлэн байна даа. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ Буряад ороной ажаһуугшад. Би Мэдэгма Борисовнагай тээ бидэ эгшэ дүү хоёрһоо гараһан хоёрбди. Мааманууднай эгшэ дүү хоёр. Тиигээд би Дамби гурайхайтнай амаршалжа байнаб. Энэ ехэ амжалтаарнай, энэ ехэ хүндэтэ нютагайнгаа, Буряад гүрэнэйнгөө, «Буряад үнэн» газетынгаа зүгһөө энэ ехэ хүндэдэ хүртэжэ байһандатнай. Тиигээд энээнһээ саашаа, энээнһээ хойшо, энээн соохоноо үбшэ зоболондо дарагдангүй, үхибүүдэйнгээ дунда түшэлгэ боложо, тиигээд лэ мяха шүлөө эльгээжэл байгыт даа гэхэ байнаб. Тиигээд энэ үндэр тайзан дээрэһээ би Мухар-Шэбэрэй аймагай хотын ажахын эрхилэгшые Дабаева Галина Доржиевнага амаршалнаб. Бидэ Мухар-Шэбэрэй бэри 40 жэлдэ тэрэ нютагта байһанаа ерэнхэй хүн гээшэб, үүридөө. Тиигээд лэ һайн ябыш даа. Үшөө ехэ амжалтануудые тайлажа, хотынгаа совхозые суурхуулжа ябыш даа. Хүндэтэ манай Буряад ороной хүн зон, энэ һайхан Буряад оронойнгоо буряад драмын театрай тайзан дээрэ гараад, энэ иимэ хүндэтэ бэлэг сэлэг абажа байхадамнай, энэ ямар юм, манайшье барай иимэ тайзан юумэн дээрэ гаража үзөөгүй зоной зүрхэ минии түшэгэнэхөө һанажа байна. Тиигээд аргашьегүй баяртай, баярлажал байна гээшэбди. Юун болоһон гоё юм болодог юм бэ гэжэ. Тиигээд би бултандань энэ һайниие хүргэхэ һананал даа, энэ юумэ иигэжэ урид гарашоод ябахадаа баһал һайн байна. Но бултандань хуу ганса манайшье юм бэшэ юм ааб даа, тиигээд лэ булта энээхэн гарахаа байһан шэнэ жэлдэ хуу һайхан лэ һуухыетнай хүсэхэ байнал даа, бэшэ болоод хэлэхэ юм гү даа. Һайн даа, спасибо. Үшөө дахин халуун альга ташалгаар Дамби Залхаевич, Мадыгма Борисовна хоёрой гэр бүлые амаршалая. Арад зондоо туһатай, элүүр энхэ ябахатнай болтогой. Хүндэтэ Очир Валерьевич, Валера Мадиевна, мүнөө оперын одон, дуушадай уласхоорондын урилдаануудай лауреат, Буряадай гүрэнэй опера болон баледэй театрай гол дуушан Александр Хандажапов нютагаашадаа амаршалхын альга ташан угтая. Түрэлэй түрүү элирүүлхэ саг толожо ерэбэ. Шагнан габьдуулхын тайзанда Буряад ороной хүбэлэлэй байшангай захирал Баир Кимович Шараповые, мүн Хэжэнгын аймагай захиргаанай толгойлогшо Геннадий Зундуевич Хасарановые уринабди. Харагшад, альга ташан угтая. Баһал тайзан дээрэ Доржо Бальжинимаевич Бадмаев гаралсана. Зэ, иигээд лэ, хүндэтэ харагшад, булта анхаралаа табин шагнахыетнай уряалнабди. Мүнөө энэ дуун харяалгамнай түгэсэбэ. Тиигээд хэды дуутай? 11018 дуутайгаар Цыдыповтанай гэр бүлэ илалта бэлэвэ. 10175 хоолойгоор Егор Дамбаев ахатамнай холо тухайда гарашаба. Тиигээд гурбадахи һуурида Эндэлшин Батагаева багшамнай 6045 хоолойгоор гурбадахи һуурида гараа. Хүндэтэ харагшад, халуун эхэ альга ташалгаараа амаршалая үшөө дахин илагшадаа. бэшэ боложо байна. Энэ бүхэндэ би эгээл түрүүн Хэжэнгын тусхай даргын зунаһаа би энэ Баяр Кимовичые, бүхы коллективые, «Буряад үнэнэй» мүнөө энэ ехэ 23-дахи энэ ехэ ажал хэжэ байһандань би ехэ баяртай байнаб. Тиигээд байхада бүхы энэ «Буряад үнэнэй» коллективтэ, энэ 98 жэл соо ном хэблэжэ байна, энэ газетэ уншажа, бүхы энэ ямаршье сагта байһан, совет сагһаа эхилээд мүнөө сагай. Тиигээд байхада бидэ мүнөө гээд 2 жэл болоод байхада 100 жэл болохоо байна. Тиигээд байхада мүнөө харахада 100 жэлдэ бүхы энэ буряад зон хуу бодожо, энэ буряад хэлэнэйнгээ, «Буряад үнэнэйнгээ», «Байгалайнгаа» журналайнгаа бүхы энээхэн лэ үхибүү хүүгэднай уншажа, эндэ бүхы сугларһан зон аха дүүнэртэй хэлэжэ, энээхэн «Буряад үнэеэ» хуу бэшэжэ, выписывалжа, «Буряад үнэмнай» олохон жэл соо манайнгаа түрэл хэлэн боложо, тиигээд хуу бодоод гээд лэ ургажа ябаһан үхибүү хүүгэднай буряад хэлэн дээрээ хөөрэлдэжэ, буряадаараа бэшэжэ, тиигээд лэ олохон юумэ ябаг лэ гэжэ би хүсэхэ байнаб. Баяр Кимович. Тиигээд байхада бүхы мүнөөдэр түрэл зон гэжэ зондо мүнөө би нэгэ Хэжэнгын администрациин зүгһөө танда амаршалаад, эгээл түрүүн элүүр энхые хүсөөд, ута наһатай, удаан жаргалтай, үхибүү хүүгэд соогоо олохон жэл соо жаргажа ябахатнай болтогой. Тиигээд байхада мүнөө ямар гоё гээшэб даа, мүнөө гээд бүхы залуушуулые яажа «Буряад үнэмнай» түрэл зониие харуулжа, бүхы арад зондоо, энэ бүхы энээхэн айлуудые, энэ мүнөө гээд ажал хэжэ байһан зондоо. Тиигээд байхада бидэ Хэжэнгын аймагта мүнөө бидэ эндэ гараагүйбди. Хэжэнгын аймагта бидэ Сагаалган соо түрэл зоноо амаршалдагбди. Тэрээн соо мүнөө Буряадайнгаа түрэл зон болоһон зониие бидэ эндэ амаршалхабди даа. Үшөөнэхин альгаа ташажа амаршалнабди. Шагнал барюулһан зондо баһа баяраа мэдүүлнэбди. Тайзан дээрэ та олоноо амаршалан, Вера Шобосоева дуун бэлэг барихань. Эжы абанарта зорюулжа, үгы нэгэ угаа шэмээтэй хүгжэмэд Цырен Шойжамаевай. Эндэ ерээд байһан дээрэһээ эжы абанарта зорюулһан зүбшөөлэл. Иигээд лэ 2019 оной буряадай түрүү хүнүүдые хүндэлэн ябуулгын үдэшэмнай түгэсэбэ. Бултан алибаа габьяатай, нютаг нугынгаа, улас оронойнгоошье хэмжээндэ үнэлэгдэхэ ёһотой зон сооһоо түрүүшүүл гээшэт. Та бүгэдэндэ үшөө ехэ амжалта туйлалтануудые хүсөөд, дэлхэйдэл хизааргүй, замбидал захагүй, зол жаргалтай, хойто үетэндөө жэшээ боложо, залуу үетэндээ залуур боложо, урма зориг түгэлдэр, урагшаал дабшахыетнай үреэнэбди. Дахин уулзатараа баяртай. И если посмотреть на круговорот постоянно меняющегося времени, то у нас, без сомнения, есть шанс встретиться снова. Так что будем хранить надежду. Ради всех вращайте дхармы колесо. Молим вас, живите много лет, воплощение Будды, сострадания свет. Далай-лама Тензин Гьяцо, ради всех вращайте дхармы колесо. Молим вас, живите много лет, воплощение Будды.